Hola, soy yo de nuevo. Estamos en un nuevo video, no sé, no tengo idea de cómo decirle a esto. Creo que este video será un poquito más... No lo sé, les voy a dejar la batalla de Yotaro y Dio aquí para que la vean, para que vean qué piso se da. Uf, amigo, la mejor pelea que he visto en el mundo, ¿sabes? ¿Sabes? No lo sé. Solo quise venir a hablar y explicar por qué el video de tiburones en el bosque llegó a 41 vistas en 5 horas. Si nada más dije tiburones en el bosque, perdón si los confundí, ¿sabes? Realmente nunca fue la intención. Solo fue la emoción, ¿sabes? De que salió el álbum. Pero bueno, estuvo bien. Cuando subes una estupidez o algo que le das menos importancia y la subes, pareció que dio más frutos que cosas que haces más. Haz de cuenta que le pones más ganas a algo y tiene menos, pero cuando no le eches ganas a algo sale más. Y creo que nada más fue mera casualidad, ¿sabes? No lo sé. Fue raro. Y nada más quería explicar eso. Más que nada, imagínense, estaba yo en mi cama viendo desde la capital, o no sé, por no estar, y veo 41 vistas de repente de un día para el otro. Y perdón si pensaron que era algún tipo de fiesta, un easter egg o algo así, no tengo idea. Fue demasiado gracioso, de hecho. De hecho, tuvo más visitas que el primer video que subí que fue de Hotline y yo estuve chingue con mis amigos que me ayudaron a compartirlo en Facebook y nada más llegó a 18 vistas. Pero como en 7 días, imagínense cómo fue mi impresión al saber que un video mío que dura 8 segundos llega a 41 vistas en solo 5 horas. Dime qué perro sentido tiene eso. No, nada. O sea, qué mierda. Estaba bien emocionado, ¿sabes? Hasta me entró aquí la fama de, cabrón, tengo 45 vistas, nomás chúpenmela. Fue, fue algo raro, ¿sabes? Pero se sintió bien a la vez. Y bueno, decir Yotaro con el Dio, está muy buena la pelea, vean JoJo's Bizarre Adventure. No homo, no homo, en serio. Digan no homo y ya se puede arreglar. Yo voy en la Golden Wine, está muy buena, está muy buena. No me hagan spoilers, por favor. Pero bueno, no sé de qué más hablar, no sé qué más decirles, fue simplemente una equivocación. Pero bueno, fue la mejor equivocación que he hecho, supongo. Sé que nadie casi va a ver esto, ¿sabes? Más que nada lo hago como blog personal, más que nada para desaburrirme en algo. Puede hacer algo, no sé, más que nada como un pasatiempo. Pero es divertido, ¿sabes? Es algo muy raro, pero hablarle a un micrófono tú solo y pensar que te están escuchando a la gente si se podrían estar burlando de ti, pero es raro. Por lo menos piensas que estás hablando con alguien y no te la pasas estancado en una computadora todo el puto día como un puto zombie. Pero todo está bien. Nada más esto me sirve un poco de aliento. O sea, 41 vistas por un error que tuve, imagínate. Joder. Pero bueno, jojo. Ah, no sé qué más decirles, ¿saben? Solo ese video era para esto, no sé, supongo que para deshogar eso que pasó de 41 vistas. No mames, uno va a decir, no, uy, no te creas, son 41 vistas. Uno mames, güey, fue lo mejor del mundo. Así que, bueno, muchas gracias. 41 vistas por error fue lo mejor que me ha pasado. Así que, bye, les quiero mucho.